Reverend David Ateka from Pentecostal Church, Nairobi County. Na bakyo manena senga nchiri bageri nyasa toire nobali ndiwayo butukobogima otolendire otokonyire nyasa itonomu ya yongo murukamanyaro otonyarero butukobogima na bange bagani tukali tukeli kolende nchamo naye omotegereri yone umurigereria Ensoko TV njamo naye nyasa otoiro gwanjirwoko gatoiro gwanjirwoko kuya asemambi otokone ngambi ya mono nyuma tutarasaba asenga njuri tukoria lero ninkwane ekebunge kemo gusebibere bigotomo ya semambi asaba ifilipinye salona moika salona ibere Paula kale gotebye kanisa nga mwe chanda senga ndelionsi kulinda sikera lingana asogo saba nogo sonoka ninambi ya mono omulembo Kristo omulembe bwo monene obwete okomanya bwonsi komanya bantu nonyale ko balinda si Kristo Yesu osaba kwa nasema mbiye oyo minto moke kono monene okoliki kwao ogosaba kwao obwechanda kwao tigankomanya kana so monene sawi toto ile litukeli era nomuya kalokene mbaro baitira mangana mange obo tukobogima batigwe neme bimo byabo byomobere abande megongo yabo abande barumine chinda cyabo emetu yabo batabwe atomolembo butukobogima nasema mbyo gusaba kwa nenkolia nyasaye agokonye akomolembe akobuya ukomanya kuliki kwa ukomanya kana se nyasaye nakiyalenge buya omotegera lione omolembo oyo ligyase Kristo abantu kuli baro omolembe asemeremo kuli baro omolembe asechibesa kuli baro omolembe asebinto byense yega kuli ndo omolembe Kristo igobwete binto byonsi monene Yesu Kristo agatebi abanafunsi baye omolembe onene abayire tali munensera abaye asemambye ngiya ndaite tusabamo naye ndanyasanya lewo senia litukeli naleko balituko ya molembe nobuya bwa Yesu wesane yatusabanga amo nyasaye tata nyasaye umwana nyasaye mwikomo chenu na akoba akirenya saye asenge nche mambye ya watoire ne litukoli gani na bange bana tukali tukeli konne mbaligeti duwatoire litukeli asenge nche obuya bwao nyasaye mbuya mono na nde mbuya mono na sabiro mugakoli omongno musauri omwana oria sabire nse ito ya Kenya irengwa monaye ebisakubye ito emerongene na bitano na kemo nechi county chito 47 nyasaye sabire kereyo mo alendwa monaye sabire serikali yito abarayi bayito no morayo monene byo balendwa monaye sabire chikanisa chito abarayi bayita barandia abakora ningana lyao yobogima baseseneke nabakoliye meremo bonsi be serikali nabasore asema mpiye abami ntobono kibago soka kogenda gukora imirimo yabo yakera lituko abandi bakende byasara byabo abandi bakenda sikambuni balikire abandi bakogenda se emirimo ao bona basabire obuya bwabo bayisane abandi bansi kisabari kinde bakuri na kindega abandi kigali cyomorero abandi kipigipigi bagotumia abandi kigali kinkene kinene nasabire balendwa monaye byamono nyasaye asenge incho ekinse kitonjoka naine na East Africa Kenya Tanzania Uganda nabasabire obuya bwao bonyale ko bayisana sabire continent cyito isano na ibe nasabire Africa sabire Australia sabire Asia sabire Europe nasabire Northern America Southern America na Antarctica nasawo bakonye abantu bayitoma benye tororo balendwe kitabwati omolembe oba omolembe kinkweba abakoliye meremo bayito Ensoko TV na wati balendwe batuntwe na manyingao
tato mu yabano tolende litukolirema ototuntobe na manyingao ayema nyaro gutonyarera twekanto kwenyarera abakoliye mere mu Nyasaye bayemeremo abatwateme chando ao wale Nyasaye no muya ime ya Yesu Kristo twasaina kwegena. Amen. Amen. Nyasaye tutigago senmono enamba yane yesimi koraga niko kwa namo na inche 0727 70 56 64 Mumurandia Reverend David Ateka tato muya tigawa monaye hii tukoligia ya masenya. Shalom shalom. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabokorigirirwa na kio muntu Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi Murigeria wegeta sengia Ensoko TV mambia bono ni goto kwarigania somo rubire Ensoko bwakire nabigono gusaba no kugena gwaitonga kwabukire bya wachakire kuyarigania semero bya wiyeritko tumaitenga litko lya lero likorkwanga Jumatano tichikatato togotebanga Women Crash Wednesday omanchito muriye chinga kimne chiga onye koromo subati anonsia sole na nego kunyolinga voka onyare ko gwetome kiagare round ye twatebanga goika 20 tonyare togutuma korono manchito murigeria anosia sori koromo subati na kugana ibit kurigia ya masesenia na nego gotebyanga ainomonto gwechinguru sana nande tweske 20 etonyare gotwara chinguru chaitu buna butambe kore nani ngwarigania somoro bire Ensoko bwakire aigani gotuko komanya twagosemania nawe gotwatebania ali agendete kwenekiwa kurwa chingongo awe ministry ya Kenya toikasi chikaunti chito toikasi binyero bito toikasi abisi etonyara tugokumanyanga wikira boni gana ali agendete kwenekiwa boigo twaswa sense moye chigaseti nara twakumanyuma nchito murigeria buna chigo kwana AMSA yembogonge mabia bono na ndenda kwarigania somoro bire Ensoko bwakire etunyare togosanga
tunyare tukumanyania huna butamenche dia na ndemo no gutunyera sumtana ito Facebook na bago YouTube irio sanga na intwe na baigo unyare kugusanga ekerengero kyago na intwe Chumuligari ya kigima abuna Diana gotebiria sema mbia bono ni riguli tukobakari kurukanga Women Crash Wednesday ataba litangani iga sema mbia bono ayenentingana nande ekira asi chinchira chinde nugo bwate chinguru chinene nande boigo ni gobwate kieni gekonyara kaba gekubutura none chisiroli ebigoti byaye ngo teba mangana yu nje Innocent na tebiri umungi none nyumbalia labo igongo batenga ngweruka WCW Women Crash Wednesday. Okay, sema bia bono mwancho muligeli dada gotebiringa yuko nyara kabago aba ndo chokora next time Innocent igongo cha gukoyinyori okay eke mambyo gwana magana yo tararu nyomba okay okay ko igurira tebiwe ngankwana magana tararu nyomba sema bia bono mwancho muligeli nabo kunyara kabako kugamba na intwe gochaga igase studio na ndiri tukolinde rire gatigatiye wiki batanga Wednesday nere kunyara kabagi kuligirira Jumatatu na ndebo igo yarigirira tukoliye Juma ngongangere kuna kuligirira inge wiki nkoerere asema mbya bono ni matengo mugusino begete ebintu biri otagete gukora gochia asibusio nande kugenda sebirengo binde bali tole aseseme ya Nairobi rero yararete techiti kabage korekana ngaya tonya tikulinde timanya Nairobi nenene uranyori chisemo chinde njire ya tweet kulinde sina rukurwa iga urubeberwa Nairobi na Machakos ndo chenga lero ni gusete njoro beberwa naro Innocent na njene ngusete rubeberwane okay ko igure bali asoro beberwe county ya Kiambu na Nairobi ekoeraga iga bono matayure angena Kiambu tika na inche igondange na Machakos togata Mayakos asiba bia bono wanchu muligeli buna togata sema bia bono bokunyara kabago so mtandao nyara ko batetebia soberete chinguru ku Innocent nyango buna nago tebiria se litukulia rero na mange daya nago tebiri to kwaliganire tiegati yabo ne chingambo chiri chigendete gokorekana se chinsemo litukulia magaroba na rojo mujumbe wensemo ya North Mugrango no arengega iga akanyara kabaga kwairera mange sana yentate betenkelinga ntete koenekelia abantu ba mintunga gitange kireru usino gegokuna andegena take it from me namangana yo mujumbe wensemelia ya North Mugrango gotaka korole ngwane yo na era sesemelia YouTube nyara kaba koranga ninki bakwanete na Gideon amini na Clinton ondigi tuko aselit kuligor mate musanya na rukuru Gideon ondigi bono mambia I think na kilitali ya chira bwango muri kito Clinton na boigo awonyara kaba gogo ranga niki kendete Diana ngakikwabokire jana bokire Innocent bia ngaki WCW no muroberi mobegete bwokonyore biegwa nelitukulia atari biegwa Innocent uyu no muroberi gotunyurigana tunabaswati nande tuganiri twetume ilitwenyorere itegitangani muri ancha turi ancha abange bagateba umuswati nerure umubiso bw'umuswati unde na maene Innocent anyakara umubiso bw'umuswati unde ekera mona gocengira litukeli mo cenche ebintu ebyo yakare ntwekera tukumira na ndons na kebati tokurangira nie Simba abanyantura amanyana ocha kobuli ngumungwana uli mwalengenera ngakyakuruku obe uli ne Simba kuruku ntuntu bwatirie talinde kwanyora tukuna kurangira ni chilayo ni gabu lakini numo gatanga gasubati kande twalengena kara Olitimo manyeti di rubogo koreka bida idadekera tukukwada litukulia basubati toko dedicate go chia sumu subati ulio gedete kurwanira ubugima ya Senya Gitali ya Kenyatta National Hospital na roche uyo kabero mugavana bwe county ya Nairobi Diana okurukunga Mike Songo na chietoro kumutalira anne mono togateba ngaliende basubati nigo bagwancho nyabwancha nimboyo uli oli mubwato ke mo basakurwana maitinga kio chakwara nabo gotogoteba Innocent kogera mtotageti kogende enchire yu kibatia tete korengereri mbambie ndenda nyore nko ngorobe kaneruga iga kurenda sema Innocent nchena tebanga ebintu binde mbire totari kuminyoki bagotebanga not all battles you should fight for chinde nchirogotiga nande chisegi chinde chibekerere kando genteke mo nchemanye tenkelinga gentonke yenselioba no kerosia litukelimo ketago kana no nyambali bakolia esuguma bateba mbali koli bintu binde bali chinye nichoka chia mugondo nyasaye litukelimo nabarangiri
abali bakoda go utura senti abo bono wachakire gotacheki amana ngotero igone abanga kwabekire nibe nyinga so monto tebwenere tinga ochake kagenda gukoye dai nenchira yechiburaburu nchetiganda arachaka semambia bono by the pastor mungwana naroli mu pastor ulikonyo gotosabira gaiga nangetamba igaga gantebi ngokwa ni Diana bwakire bya pastor. Okay. Eno kumakulia goteba no ari kuruchinse mo chia musaraba. Good morning biya mono. Levi mumoja goteba listening kuruchinse mo chirichia Busia Teso. Busia gakiba goteba gabo abamete Busia galia. Ebugate umugavano Kabeiroro hospital jamonga ari kurwa asegesa kukiaba Teso naboni go mugavano roro ukurukwa nga kunyorandelie talia engotebi nere gali kurwa sigisa kugiteregero kibwato mubaromoke chikure chiabekara bachito bocholi bwa nomination bodium kakiame kaleta liberera sana lame kyomari ba bluetooth senior kurwa chinsemo chia marani bochi agateba watching live Kirandi Dennis umusulwe susu agateba good morning Kirandi Dennis ke umusulwe susu kurwa chinsemo chirichia na kuru city salams clubs ko ikaga chuba seito agateba nsoko bwa kire nabo agateba ngensoko ne ya mostelo ndiri agateba kurunya kibroni bija mono pamoja Enoch Makoli nande wiranire gaiga obekire timu gaiga agateba tato mwabo okuruku Evans Makoli na mamu mwabo okuruku Modesta Makoli John Kebati bija mono kwa niaba ya John Kebati Innocent Onyango Diana Ndemo Clinton undiginera na tebre kwa niaba ya bija mono Feriza Keri no mwedi tuitokwaniwe halafu ndoche Kirandi Dennis umusulbigesu Edivayeski kimwe musurengi ya Rogers Nyariki Ango Mochere amini Enoch Mochere Jelia Kirubu Bartolomeo Mumanyi na Charles Luanga basoira somuro belini ndoche Samuel Yomo Science yagateba good morning ni Samuel Yomo Science kurwa nyaboterere bondo nyaniko ndani hadi mwisho tate ko manyomo science yo yonki yago choba uligerelia ko senkoligerelia arenga ninki gekogera Chintuga chitali Nairobi ya Inet Cherona they are following from Kerenyo good morning Chintuga jiro chinjire Nairobi na sente okay igese menye tali nchirigo cha bukamba mama ke Ruth wakire biyakurwa amabiria nonde meyo murobele komo mbako mwelio Badromeo Mumanyi mbuya mono Innocent na Diana bwakire yo Mumanyi na Ziporo yakuruchinsemo cha nyanchunali omoneno twancheire na ndebo igotwaro litukuli lialero tigambo ke Enoch Mochere mbuya mono onchoke machokanya muri Mogadishu chairman w'iki radio Jeria chairman nara Jeria Kirbo musulwe sunonya na iga negesunte kurwa igoro abateba negesunte babwate Nyasaye mubungo itora abukuru kwa engoko Clive Gisairo chinseme chichya nyanchonali darkness ande baro musunde igokorekana Kenya Power mochando no karora se transform bana iriba mnyoko Pastor William Tobiko ataba tuning from Nyamarambe South Mugirango mujamano Pastor William Tobiko koruchinseme chucha Nyamarambe South Mugirango Barnabas Kibasago teben sokoneyemo yo kambuya ore Innocent na Diana watching korwa Doha Qatar na anjira nimbi yande Diana nero tabirembi yale yakara batabirero nilitukulia buli obwechabira risa liri ago teben soko wakiro Yonalex ogeto enyiti korwa Kasarani maji mazuri tuko ndani hadi tamati na mashabiki wote bensoko litukuligia biamono Joseph Umambia goteba good morning I am Omwane Nduki aka JP Mokogoti Omama bitutu watching live from Yaya Center Nyaramba mate Yaya Center nerichi sema jirichia Nyaramba yabuguri tu kurwa Nairobi ikande kabekwali matiko sine ya Nyaramba ya letete yende Nairobi bachi batate biritukulinde Teresa kimntagoteba bwakire nonde meyo morobili agoteba Innocent amona Diana kuru Karatina mpaka agoteba mweli Christopher Tandi agoteba good morning watching live from Muburangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Moranga Mikaye mama Mongi na tata Moranga mother-in-law Mary Mikaye na mashabiki bonsi pia Soko TV agoteba ndani WCW liabekiruga igali ya uteiru ya chakire Kiki Mangabo agataba good morning abarali yakorwa pipeline Nairobi mbaligireti live kuganilia bamachoge chache mambingi n'abagusi bonsi pimbi yamono abumbali basoira sensemelia ya Facebook twajare ko batuwe jipunguza sobwango sana Diana na batatebyo ne kubwa tabande bali chinsemo chirichinde Mwanjito murigeria na sensemo ya netu bwa televi mocha whatever following from Busia Teso na bigomo Tino Saint Kibanda whatever good morning ri Kenya Village Nyamira County no anime yomorobiria soko bwakire Jonathan Matuku whatever Bwana Yesu asifiwe sana omokolera Jonathan from Nyamenengo
Nyamanengo Keumbu base ndani hadi bedroom kabisa. Asante sana. Linet Jerona oteba following kurwekerenyo Nyamira. Kevin Okombo agoteba Bwakire bia kurwa Bomwaga Monyageita live watching. Teresa Kiamuta agoteba pamoja kutoka Karatina. Duke Nyakundi na agoteba Bwakire bia kurwa Kino 87 Kiambu. Lameko Marba Plututsinia kurwa Marani Wachino Arime Yomorobirio. Zainab Kirwa agoteba Bwakire bia kurwa Kebrigo Nyamira County tuko ndani. Zainab nkwani lia bantaba Kebrigo. Mama Keruto agoteba good morning Diana na Innocent kurwa Mabiria Bwakire bia. Nonde meyo moroberio komo mbaka ekebicholi. Sante sana. Na namba itu studio manchito mulgeni au tebekero taitu sangana itu nigere 0788666663 078 marakabere 6 maraka 5 na trinere namba yomo iria sekita sengeti gen soko tv mambia bono notura somtanda itu Facebook na mego YouTube gonga na bogo sangana itu egando che good morning kirandeni seke yomo sorbege su Innocent na Diana Corona Kuru City Salam Scrap ukachiba sobo nonde meyo moroberian soko Bwakire na boga namba itu ya WhatsApp na rasoma ujumbe ibere Autewa WCW ensoko ne Modiana Ndemona Innocent Onyango Barnabas Kibasoko radio Katari Goika Seito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Kekonge Mam Josephine Kekonge Joshua Mbiatirimba Keva Kirwanda Best na bande kwirana ninja nkubasoma na bayigondo chegaiga ase namba ite studio Mwalimu Charles Rwanga otubanwali ime yomorobirio kurwa Nyamira basement area gonga negati abali bagendete gusangana into ase namba ite studio totarenda siringana ito LW tukuri ari romanchito muligana dotawatebe soko Bwakire Zakaria Mwoma kurwa Kikuyu ngoganiria abana bane n'abana ba Mintolitko ligia gonga bono tokwenda siringana lirabu manchito muligia tunyare tugusanga naye Innocent ngaitini ngana lirabu tuguchia kogenda no tokogende semambia bono ando chechitege njikarutira swakale gatabanga inyora bande nigo bako igora igesili nekebungo ekera bande bako igora enchira ya igesili ekyo asuko bunigesili ekyo bataba inyora abande nigo bako igora igesili nekebungo ekera bande nabarabo bako igora igesili ekyo asuko kebuna semambia bono nche Diana na bondo chenga naliringana likaroro kero abande bako igora Taiga bandi kugora bakari nitacho bakoigora nenchira yokubuna ndoje igesili ekyo mwancho muligelia sembambia bora tatebi bande bali bakoigora igesili nekebungo abande bakariko bakoigora igesili asokubuna inganeli asembambia bononga ninkiri bwate meaning yaya nabogo kwana na intugo chaga igase studio number itegere 0788 666663 mwaka naro group Wilson by the way achakire ko babwati jerejeste yanatrabar munangende kuligijeria Wilson na ayo totebya soberete semambia bono mwakoli akabera chinsema chirichi ya rungai ndoche esimia chakire go so Innocent ndara yibwata eren soko tv Bwakire kamati Bwakire bia no ara gaiga kona otebanga itongo mochochi ose Bwakire bia agioga ndreto muswati wacha wakuje juu ya baranda. Wate ibono bache igore barande yutu barole. Tororane. Nawanta gete mu barole. Barabumba barose lakini inu mu barose. Ongusa dai na edu inyomu abo. Wakingo batagara bale no mwane bani na garo oje igoro. Bona iwanga matole bona atege idio. Montago ojera buya. Neke mungu. Wamo igoro murango sawa. Omairi yangu tiaro sie ko murango uyo. Abungenya toro maete. Kenya togo kwanira. Enjera to wa kutinda cho. No siroje. Okay. Wana ule je igoro ntiange je tinane tikange chino atindo monto inse. Kare yago se kwachiro je chinta checho. Katia ya buna tata. Amangana yoga ndra to karatali amayaga kikamura anche saberense ya chire oje wana ngie sora to konya butia masabo.
Asante sana mbia mono kuruchiseme. Iki ayoro chonyango. Ondame. Njengo kwana. Wate wanakora amire. Wano enchiri yao nchie korandi no morembe gosenesei. Ibo lirindana sana sema mbia bono. Aye njiri ya ukora. Wano kuro mondo tigari gererie nkwane yo. Ata usirie amanyanga guchimotunga ito gocha. Asante sana mbia bono. Igatuege na sinya sae nenjire yabange na lero. Igatue anje. Ekara tue anjire. Okay. Tomanya gosikwa. Totigenda amwamu bakungu bagwatenda amwamu embe. Okay. Kwegule Diana. Chena ngo batebinde utambe moche motebeke. Kwani ya kamati. Moche motebeke nga ke bateba nga waswati mbanchaini. Nyanda mwamu ya tebekanirabo. Asema bia bono moncho muligere lito tebalingana lito lirabu. Tukarateba nga abande nigo kuba inyora nga abande nigo bakoigura igesieli nekebungo ekera abande bakoigura enchera yegesieli ekyasoko bunegesieli ekyo sema mbia bono nindo chegaiga bateba nga inyora abande nigo bakoigura egesieli nekebungo kera abande bakoigura umurango yo no asoko yobuna sema mbia bono totebinga engane yo endabu goselirabu kiriko baligo kwanera asoko twakire simigo cha studio ensoko ire wagire ya Grande Dennis ensoko neyemo ensoko neyemo nga gyumwana ominto kwabogire nabokire buya atole na diga ya tabanga lera ne litukulia basubati di nga kibwakira abo Njoma idento agosana na Grande Dennis ngimoko buna tagosara linde gana cha no Facebook ngao na manyanera tukagosana bona tigangore ki senti tigambwa tomo wakiri one muwakili ningo gozora jabe omete nimbwa tomo wakiri one no yebono iga oyu korokutoro di oyu nero mo wakiri ono oranga wakirishe nabwate chinguru no mbona ruete law school nimanyete boigo nabwate chinguru tuli koranga kyago kole bichikesi alia omona jebina gebati arafu nayo ko motegereri je kole ko motegereze kotieyu kebati bono nero kwamua ate nga kokorere ke no musuri bwe gesusu bwa timocho account ya ni go ya sarigete igapidi atumeke ye jirani okay agimwa bokire chiseme chia naguru nakuru twabokire buya ngonya kwa yana tole nyasaye utwanjira okay yote tunashukuru etege yo etege iba murego ikere etege inego tige kogenda na yense etege yego yani go kurutanse pyota aboke ona etege yo etege inkoyere ngani abana siasa baito meta abana siasa baito ekero agocha koriyo burayi bagochenjere ngororo bagosoera koruge siri bakoigora neke bungo kabisa lakini bone kero bairiro burayi bachi bamera magunjara batwaro obuyanchi bona agocha netege umurango agwakete gosoime nto yaruche bono gabuna gendreta Kenya yaito nara yaro bono chitege na chichiro na chitokurutwa ya mwana teba ngonye nchigo isana mbachi balance na bona igwete igoro lakini yeta achikunyarikana nenjite yora achikochi balance mbambingia thank you so much umusoli wesu na yebo igo asante sana uno musoli wesu kuru chinsemo chia nakuru tebirenga chitege nchi balance we kina kwa bwiru yatoga ndo mutimuko sawa sawa nanjire Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia
bono na bokonyoli bagari ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gusa twakere simigwitire namba yaito iyo onchulia 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwanjito murigeria bwigeta Sengen Soko TV umurobiri nensoko bwakire tugendete gusangana na bono ni ntunde ya kabiri togoswa sama yatura kumanyana ryagendete kwenekiwa kurasi mnyurubitu chiabisi na baigo menseito ya Kenya kurende tugochaka bene kurwasi county ya Nyamira asomurobiri obwabana chiko bwatoke birengera byabo igoriyeri chikeri lyabege tubosubwe bungo muswada wo gusangerere birengera lyo maega yo gwikirana amagenderero nigo murobiri yo okorekanite asiabisi cha CDF yubunge ya West Mugrange county ya Nyamira nigo murobiri omonene mwono wabana chiko rwase bunge ya West Mugrango wesogetie na wikirania chinseme icho cha CDF asibabu atogite ebirengera lyo aho manchito murigeria turarere igatiwo nabo gotigera igatiye birengero byabete bikubwatwa igoro yo moroberi yo OCDF Asege karekyo kyarawane kamati eteneta mangana yerichi ko ase bunge nene asegati y'abajumbe bari baikirana yorarieda atienda Amoro mujumbo mojore bwe chama ya ODM Kipchumba Kimuga mono mujumbe bwa Roro Moske Steven Mogaka ase yakorekana samagaja CDF imeyomo Nyamira ase yari baga bamenyi banyamira kubwato kachingwa na chabo atekana no muswada umoyia oyu barengetie go chiwetie bill asomonwe Kenyandanza bu public participation bill. Mimi ni majority leader bunge la mwananchi Nyamira County. Mimi nimeona hii mswada wa kujumuisha wananchi nini ya kinachoendelea pale bungeni, hii mswada iko sawa sawa. The need for independence. Those people who are taking care of this bill should be given independence by the constitution. You find that the government the opposition side they sideline on the other issues concerning the bills.
bantu babere batatu narochega liya munyamato babere batatu ngabakura muri hoteli ngabasayini nga public participation nje nakanete kwa wala ekiyaya nje ko barangera urenzi bakora mutatu akorire ibanga Karenge kimoke betanya umonge betanya na ichumba yoro pia bantu for example unebito kwenda toka kwa sense ya Kenya. Kabla tuletewe ama chochote tunapata kuja kupitisha maendeleo, sisi wenyewe ningependa kusikiza waheshimiwa wetu na watomaka na maoni kutoka hapa kwa zile zingine tunahitaji. Baro munge horia sokia ni go hoyo koboko kobomo wanjirana ebir iyo erache kwa umumenyi kobaga kubwatoke birengereri biaye maiga serikali etarakora kinde yonsi egento bareire obuya borache ko baboko baroro anne mono kurigereria gati ya biria bitungetie umumenyi bene that going forward public participation amendment bill is a very important bill especially within us. Kwa sababu siku mingi tumefanya kitu inafanywa kabla ya kuuzisha wananchi. Sisi tunashukuru Mheshimiwa Steve kwa kuleta hii maneno tujumuishe wananchi kwa sababu tujue nini serikali imetuletea na nini ambao serikali itatufanyia. Itakuwa vya hivyo. Resources pesa kigo tumeka na kitwacha kobori na ikiaga kikorwa jenda na bateba iga na serikali yetorose ni patenti akeregeze kiyogocha amaje munaya atoko isakala muneri yatoko none transport mwana icho yamira Manyani gega tiende nigo baerera tabo bwegenu abo gwikiwa kigima kwibirengereri byabo gwika kurigereri waso mwerio azekeria bakweranga nigo babaire bakubwatoka chingwana sebirengereri ao asekorende keri kirase bunge nene yanyorekana nga birengereri byabo mbiriko bekwa so roboti ro mwerio ipi iko swala kabisa. Nataka kuambia mbunge wetu akiwa one of them kwa hii legal team ipi tumekubali kama wananchi wa Nyamira hasa wananchi wa West Mugirango ukipeleka huko bunge kufanya hiyo amendment, tafadhali msoi kitu yoyote mtengeneze vitu yenu ipeleke vile ilivyo na vile wananchi wamekubali. Nigo bono ibirengereri bigosangerwa sense ya Kenya birachi koirwa na cross war roboti urachi ko baro kubwato kwa na koheranga gose ebir eyo nechi koroserwa hase ekatiba ya Kenya. Na hayo maoni mmetoa tukayasikiza asikia manane. Steven Nyarikembone, Nsoko TV, West Mugirango, county ya Nyamira. Tomorigeria togosuka mutweni gotogoswase county ya Kisii asomo gavana bwe county eyo habete kagosanga na baraibande wikirana ase enyomba yaye omoteri nyagusira Kevin ngitio manyikaine buna Van Quiz ase kinyoro kya matagaro wodi yabo soti sengere nsemu yebungi yabo machoge chache erigotena ne amateyo asate betena bwo kulira una nachigusira amateyo yo moteri yo beteka gusiria obugima bwaye achito morigeria turanyoro roboturu Unenchira yamo yokorenia koboko nabo gokurwa magombaye gochasenka yo moteli gyatanya gusira Kevin Ngiti uyo manyikante buna Van Quiz yo sirito bugimabwaye asenya gitari atabaka magiga yo kabo morira setegeke bono nigo mugabana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati amanabara ibande kurwa ase county yo bayetarire nkeyo eriko yagombya nabo igo gotena nenkeyo chinga fechiga chobokendu nebirero ntetengireri bageringe omungno mwabo mwana Van Quiz Paul Mwana Pole mukava ni quiz no mwana omukota maitiko stato mwabana akorete ndeke ngena achire by Pole ne family ne kenyoro alafu na umwana oli mungnoe she's a young girl Mwana Pole umwana oli orare karomoke sana nande nabangoja kobo omuntu omonene ase ense ya artist Estole. Na wantu metenga liyo mumuroyo. Agotera buya. Ngende kigagenda ali kagenda vairo mpaka buna waikire gabona iga. Ngendo kya kabere na goteba, ngendo ngiro mu MC itateba. Aye tokonyo musubati yubika. Anyole gasi.
igose bono gaki ara nyore gas kwanza egento gya kabere your excellency omumuru oyo gagoterete bune suja nando cho mweni bune suja tokore binte use mumate simba ntuta Kakukwana ni amate asenka ya nyagusira Van Quiz kutoka aseka nyarukia matagaro ewodi ya Bosot Sengere nsembo ya bunge wa machoga chache nigo magaba na Simbarati amotoge nyagusira kabo motelio muyana boigo kumunyora asa kabo motero mutanga ni tegima kurwa gusi kumorosiri watera wasali ira yoko chekotena nenkeyo asenjire wenlete Van Quiz obatero ukogotero okubekire na kogo tanga nipi abolide Julius na abolide Julius ekano mwana oyo nanyora to hotel robotero gatebanga tigande nteru mwana oyo ndedo denga ekero mwana oli aterete ogotero uko onde bwens na kukolese Rington agakana egaso Rington asa enkonyora gusine shiringe yemo goseso mun indage totoje kwane nkurusi nayo soli kera iguro soli nkoleta asiga naye naliorale me mo wanja boyo Banyana bonigo abarai bali bataranere egati yabo mu MC we wodi wa Bosot Sengere Pito Kelio mu MC we wodi Masige West Masike Jacob Bagaka mu MC abachore kurwa sebunga ya Kisi arwa amagomba abo gochia asenkejo nando mwana ukera mu kegaba no uri mwana yotigaire no mu kebugo kumya onye ndiya kuri university umwana gangambara kare kuri university ono mwana ukere munari gagweka nangina nabora anyana ngo konyarare nangina tanyara kwende kirato kigaba ngina na ngo ni piafu umwana no mu kemono umwana oraire okuruku Van Quiz nentakana ekora mama abwe ko kardeke uraroro nando tigire musbati oromo kesana actually abantu ababo chabatoke mitandao bateteiro umwana oyo sana yo group Felista bakomotetea tranya kombona namororire bagotebanganya gokunyara tigasimba mukonye yekoera pamaite ngaye muno monto Van Quiz na gwanjite sana na gotereta so gotera kwa ekere kwa nkuburi chikura 2022 na barara ka gwanjite nige amati ya Kevin yakabunambe mono asogotarerwa nabaraya bucinga kichiga babwatebirere binene itangani watebangambye mono asumbuga bano itoko nyaribaga oya gotwapora senkeye gai nande boy wantu agokira sengejo arule hadi ngomwana oyo tigaire gaiga nakamwana kaya gake nganko mukonyari einerera mono kugani goite ciagera umwana otigere no mukesana Nguripoteri Soko TV kuro matagaro ensemo ya bunge wa machoga chache county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge Kito Wycliffe Orenge kurwa ase county ya Kisii na ndeto tigalite se county ya Kisii itukuri goro ni gabamenyi kukurwa ase chinsemo cha Masige West na baru banyarite ko bagote abachinga kichikiro mu basya basobuamo elianyara ko bagagukwana Eliogelimo ekerobo chori bumwaka w'ikirubere 2025 na ibere uri bosyo na namono nigo banyarite ko babakorolekana komoko bokoyo koligie kirugo kyobujumba senseme ya Selieta Daktari Samuel Siringi mwancho muligili tonyororo botyoruo ekerabari ko babagukwana asumuyega bwa amatanga mutu ikange erongie na intwe muturumye na intwe muturumye ego rumu muratu bwata bono na intwe twasokirwa tu wana